Hola, Sala Celeste, ¿cómo están? ¿Se están portando bien? ¿Están en casa? Tengo otro juego para proponerles. A ver, en este juego vamos a continuar con los animales, pero tenemos que escuchar muy bien y tratar de adivinar de qué animal se trata. ¿Empezamos? Ahora prestamos mucha atención. Escuchamos al primer animal. ¿Adivinaron? ¿Qué animal es? A ver, ¿qué animal es? ¡Sí! ¡Es la vaca! Muy bien, vamos por el próximo animal. Ahora, este animal me parece que lo tienen en casa o que lo conocen. A ver, escuchen. Es fácil, me parece, ¿eh? A ver, ¿qué animal es? ¡El gato! ¡Muy bien! Vamos por el próximo animal. Y este es uno de mis animales favoritos. A prestar atención. 1, 2 y 3. ¿Adivinaron? A ver, ¿qué animal es? ¡Un perro! Muy bien. Ahora que ya escuchamos a todos estos animales, yo quiero jugar con la señora Mica. Mica, ¿jugás conmigo? Hola Soa, hola nenes y nenas, ¿cómo están? Me encantó ese juego, es re divertido, aparte nos permite aprender un montón sobre los animales. ¿Quieren seguir jugando? Tengo un montón de sonidos para mostrarles. A ver, ¿quién descubre de qué animal se trata? ¿Están preparados? ¿Están listos? A la 1, a las 2 y a las 3. A ver, vamos con el primer sonido. Me parece que ya sé qué animal es. ¿Ustedes también lo descubrieron? Sí, muy bien. Era el pajarito. Era el sonido de un pajarito. Vamos a descubrir el siguiente. ¿Están preparados? ¿Están listos a escuchar? Me parece que ya sé. Es el sonido del león. Muy bien. Yo sabía que lo iban a descubrir. Vamos a ver un nuevo animal. ¿Ya lo descubrieron? Yo creo que sí. Me parece que es una oveja. Muy bien. Felicitaciones para los nenes y las nenas que descubrieron qué animal era. Me encantó cómo descubrieron todos los animales. Los nenes y las nenas de Sala Unión son unos genios. Ahora, ¿se animan a seguir jugando en casa? ¿A seguir descubriendo de qué animal se trata? Esperamos que sí, que puedan buscar y puedan seguir aprendiendo. Desde acá, desde casa, les mandamos un beso enorme y esperamos que se sigan cuidando.